Loro diak malagubinti sa mga falo ka supinto iya programa Kuliho Factus. Iya programa Kuliho Factus ini ami kumbida ona itinya mana ida honaran Agusta Antonia Gomez who si munisipo Baucau posto administrativo Benilale suku Bercoli. Nebe presensa ona hene ho di konta ba ita kona ba prosesi historia nebe mak niya halo durante niya Morris ikus niya hetan mos confianza ane san feto liderança ida ya san estado durante ne envolve ang iha proceso academia san docente iha Universidade Nacional Timor Leste atu karak hatene kleang kona ba historia nene ami convida ona nia ya presença ya studio La Fake News Loren Diak Dader Diak Mos mana dia kala sempre Diak ya. Programa ida ne nia sentido la formal liu taong ami hakara kahuho mana ninia biodata karik bele mana halu diak haunia naran Agusta Antonia Gomez husinebe dalabar kema husu dia mayusinebe mayusi uma mais ema nebe ema Timor nebe municipio Baucau posto administrativo Venilale supu Bercoli alian unodoko diak graças a Deus anesan uan husu na fatin orasaun ato ferika tuas idade de saúde dia que não fazem a tu bela companhia amigo angoto be angoto nesse processo então em Loron nebe da lei de tam eu agradeço também da Derek mane que da nebe convida mais né bela partilha boa do lubuk balong nebe ema kalala ok kada ema Morris o nino processo lá hanesan história lá hanesan Morris criatura hanesan mais be história lá hanesan bela até nemos mana nia background estudo ao si nível primária aku si SD, mai to SMP, SMA, ya Santo Petrus, depois hotu, ya 2005, continua ke dasbai Universidade UNTL, depois di krisi, antang rehat misi fila fali sekolah, atiba fali ya 2008, to ya 2013, antang ya 2013 ini, depois di hotu, aproveita que era uma oportunidade de continuar a escola e a mestrado. Então, ainda continua a escola mestrado. Outro, filha, falei mais, serviço lá, ia, tinha ainda, descansa dele, ralo batida, bati reforro, ralo te tosse, ia na ba, cuida ferro, cuida farina, muito que verica tuas. Lá moe, mesmo escola boa, também é tempo mais, também é sétimo governo, então, preocupação do que é muito, tu acara que busca serviço, mas também sala vela halo serviço aqui, que nebe ia benefício a tu retangosan, nebe aproveita o momento, então bate halo tos, além mais tohene, bate lo que negocio em ide momento, a muito corona que tem hakai, tá fante, né, ba? Depois de toia 2019, retão oportunidade, rebahanor involuntário UNTL, e depois de ikus mai, retão confiança toia em Loron, retão serviço nebe ia, agradecer na fatim, boa oportunidade nebe ia. Fila, fale bem quanto que tu ang, o ensaho inan amang, ninia vida ba Morris né o insato sira bela sustenta liu saida pronto dala bara ko in loron claro emo tu tu ia problema ne bela nesan liu nesan hao iha inan amang ne bese forte mai be dala bara ki us prosesu ida uan barak dala bara ke matao wa ira seki ikutu mai be prosesu sekolah lau inan aman mak terus fo wan sira sekolah. Mas quando o engira o anida sai retan matene kona retan pão foi ainda significa nem o tutu ninian. Sira agricultor ka sira funcionário. Mãe pai agricultura. Mãe pai agricultura, halo de tos, halo de natar, fohanami. Ami uang nain lima. Uang nain lima mai be feto nain rua mane ida sekolah la to hutu. Tamba kondisi ekonomiku, nebela-bela tu garantia. E vontade mos a tua escola também há tempo neva há tênica tá condições econômico lá dona então mai how mesa escola depois batoi há alin mane mos tuir mais escola então a minha indrua então uma lara na entorno da escola mas na indrua graças a Deus ida serviço na ia saúde how mac tô em loro na fatin serviço ela o confiança ida nebe husinu no governo fo asumi hanesan visi diretora ia serve servisu hirak nema kalau ela hare ema lubu hare mos familia nebe ia precisa nebe main pai to hin loro na fati ne familia tolu kalau ni mori sanesan ema negosiu ba fan ropa obrala depois ba mercado main pai na fati fan haudian la bele para hoita ni mori nebe pasado la significa ho mudansa nebe uansira iha kata kinang aman serteng ki na fati
Maybe tambah hari bayi dadi, sira na fatin halo servisu nebe sira iya foho. To tempo halo natar, to tempo hal tos, bahal tos. Tambah idadi ona, la signifikai ta tengki hato apara sira lisensa servisu, kondisyon fiziku nebe iya sira tengki halo exercisu makas. Iya natar nasa kita bawa trasing sperna yang bol. Ya natar uluk sekiik sin, depois prosesu botida, asvis uang mane, uang nain rua det, asvis anesan feto, hau sempre akumpanya hau neapa, taka kabubu. Sekik, hamutuk apa tak kakabubu, tambah aling mana sekik, mau bing, as vezes mahalo tu mana ona, tau ya kik, hau mak sempre hamutuk ho ama ho apa, ho aling mana kik ne, ho mana, mau, tau kada vez kuandu say, hau mak sempre tuir apa, tau apa ema maliana, bahalo natar, antu hak nauk det, emen ya natar balung ya lor say, wangira fo, apa to tempu ba, tambah det tat fohan ame, nebe wangira momentu, hau sempre azuda katuas tak kahiban, tak kakabubu, hanesan feto, tambah idade kik, nebe ita. Kar kalau betul tu, antai momentu aprende. To tempo, as vezes sai kulu, sai nu, ya momentu tambah ita kik, ne joven hela ne be, hau gosta. Mai beto agora la bele, ona tambah. Ya baka bubu sini la buka ikan, ho mana sirah kikuang. Nah, kar tevez tambah, ya kik ya momentu ne ba, as vezes. Claro, tak kan hebat, tinggi buka ikan natar lara betul tu ne be. Saya dedet makhalo anima sang joven, ya ne ba, hau akompanye prosesu toma ko katuas. Ne be, as vezes tu orang lorong katuas, as vezes hetang moras betruman. Hau sempre iya ni soring, nebe ni sempre dian hau agradece, bama romak, tamba, nela kualia bahau, kualia ba main, depois mak main hato bahau. Katus dian, gracias a Deus, tamba, hau beleku usuan feto ida. Wahira kondo hau moras, ni sempre iya ni soring, prende. Nebe dala barak hau sintiliu buat ida uan feto, ne basically hua aman mak basically antang sentimentu dana hau ekspresa ya momentu mesmo la fuhaten mes awaten. Mai beto hin lorong kan uan hira hau suksesu nebe iha hau la haluha agradece. Ida ne mak hau sempre halo. Lori hau nian didika relasau barak liu hua maromak. Husi helik mundu nini yang nebe iha uhin lorong. Antes bahen ba. Au atuhatene tambah tempu uluk. Dalam barak kita ya foho, emak considera feto ne usik hati ne ABCD selai usi dia bah holamane, kuanu ni matene kita poin ni bah matene ni tengki bah fale holamane bah fo muris tiak bah mana ne. Mana ne familia, los. Di fon siran sana bela acontecemos bah mana ia tempo momento sekikalai. Acontece lai, mai be pai sempre fohano entam bahau nakar. Nebe nakar bermanek, nebe pai sempre diansane ni sekolah lahutu ne abang bayi ruo kumparo hau ne uan mane ida haki feto ida haki aku uang mane ne abang bayi ni sekolah si lahutu ida. Tama nakaran sana abang bayi sekolah lahutu ne abang bayi sekolah to dalang klarang hari ola mane ona. Tasir lefoin dene mesir sempre fo bahau. Antang tohin loron depois dahau hari nufsin si lahutu tu uan sir nebe memotiva tebe si momentu na inhira mes nufsin si lalane mes hau agradece na fatin tohoin. Agora reflekta hikas fila fale ba iha. Pontos pergunta nebe o enhato kata feto da labara iha momento ne feto tem so iha dapur det ne tamba joven maybe ho iniciativa vontade da nebe iha ao harrehika sila faliba familia ma impai nebe mori simples lakum botutu ato halu mamuting karik halona ato sosa kareta karik sosa ona hanesang ema hotu maybe o answer na investe ba aminya in skola nebe hetang $1 $2 as vis main sempre na kukung haderona ba mercado, ba sosa sa samba faan, lori tutan ba faan hermera, lao, lao, kwaze lao munisipo lori bua ba faan, antong ikus mai fo wan susesu to iskola uhin lorong, nebe dalabara katake ba kutuk ne prosesu boti da, no prosesu ida ne malhate ne, maibe dalabara kema hareho ida uhin lorong ne, maibe ultrapasa, dalabara kema dia susesu ne tengke mahiusi prosesu, antong prosesu hirak ne mak liu, mahiusi familia, depois de to prosesu mai forma familia, continuo ba iskola, hetan prosesu, atur lori de relasaun ida, entre feto, honine karere, ya familia, ho profesionalismo ne prosesu ida, tamba ne mak feto tengke hanine komitmento, nebe dalabara komitmento ida ne makau sempre kaira ne san feto, nebe in termos mesmo forma familia, mai to in lorong prosesu nebe naruk ho inanaman, mai to in lorong desi di forma familia, la significa tu takadalan, tamba hau ya kompromisyo.
Nebe compromisso da na lori wan ira kar forma família, mas bela impedimento ba hauni futuro, la impedimento ba hauni escola. Tamba parceiro so maya to completo ho buat nebe mai nanga man forma ona fohela. La significa parceiro maya to halo impedimento no limitação ba feto ida, wan ira honi na capacidade no vontade to maka kar escola. Antam decisão ida ne mak ami iha commitmento entre família no ohin loron to escola to hoto. Mai bena fateng apoio. E o processo ser, né? Sai da uma. Estou agora, sempre moço em Hanoi. Depois, sempre Hanoi, então vai ir a. Estou aí a. Processo selo. Liu-liu, e a momento vai ir a estar na universidade, eu entrei ela. Mãe, pai, Osan lá ia, e a 2005, vai ir a remata de escola secundária e Ruto Atubai a universidade, Osan lá ia, registro Naran Liona, mas bem Naran Osan lá ia, tu selo. E momento, então, eu tenho que filha para fogo, pai tem que acaracalá coi para emprestar mani Osan, mas bem vai emprestar mani Osan, Osan lá ia, mas falei. Pai hakarakala ko tengi fa ande to na karawa inda kisi hela ne tam ya ha ida ne makto hi lorong haula haluha ne be fan karau ne depois heta juta ida antam san rupiah dollar juta ida $100 ho karau ida tam be momento karau ne antam hakarakala ko pai tengi ubri ga fan de to na karau ne antam ho di fo ha iskola hi universidade ya 2005 hau tama depois to 2000 ti skola tina ida krisi tama antaun lebele ne dong osang lebe ma pai fo bahau ne fante karau pai ho main la hela vinte esida fo tu ke dan $100 ne mai hau dan bar kau tur mesa koin dora hau noi heta nen hau tanis ne be as vi sa fila ba fo hau noi heta ngela buat tanis ne tamba faan karau ida be atu osang la ya momento proseso ho uang ne be na lima keran mesmo bem na ira forma família a minha ira mas ama apa la serviço vida agricultura fomo do mos fan la folin botruma neve ha negócio mercado mos la folin então hoten to condições neve a minha pai liu pai homai la mate vontade da tu educa uamba escola ho condições saída de pai sempre é importante ha la bela naoko ha o serviço lo da unha lima fuansa no lo fohanimi bot ho buat ne beha uiha lai mas abang bayro kondu bot ohin lorong hau terus bayi mi foha abang bayro bot em hutu tu diang ne hau nian dan as vezes le fuan ser ne me foha nuing hela mas la ta kau ne vontade da lor mau halu refleksaun hasuru kondisam situasam ser ne hutu mai be to ohin lorong han safeto da hau diang lai hau la bele hela ho prosesu ida ne la significa hau tenki haluha mai be hau tenki tau ia fatin ida ho prosesu ida para lori hau bele forti la significa hau tenki fila ba pasado ne be ia mai be ina ngaman ine presensa pregrina saun ne lao entre hau mos lao anta un mekanismo ne be ia so servisu buka osan para bele hadia mai ho pai ni mores gracias a deus na ingru contenti o hinoron mesmo mores so condições ne be ami ia na fading mensagem nebe mak main sempre forma label haluha wan hira hetam buat rumah tem que hatek ba kutuk ho proseso nebe iha familia barak e ma barak maluk barak oi nane ma main sempre for mensagem ohin tama ya uentel foti saida ene ba foti area departamento ciencia governamental semana en ciencia política ohin lorong mai tenene de ciencia política da escola ene ba durante tinan hat tinang hat batinang lima depois de proseso ultrapassa botu tu nebe ia desafio dala barak as vezes lahan as vezes fila uma lorong as vezes hela hoema saitia full harema la dia ba hela fale uma na sira as vezes hela uma na sira ma tambem na uma ne ba hela fale u ema selo halai ba mai ia momento proseso escola ne lori ha o atu tama fufun ia universidade husi secundária mai to ia universidade no fim quando wangira to na ia universidade forma na família. Então, decisão ida han so ohin mak tau hela ho parceiro. Ohin osan seras dolar, ne be ma pai fa karau. Osan ne foho tu ba ita tu me registro ka fo balun de. Foho tu keras. Mai hau registro ho tu keras, depois de proseso hau escola to 2006 ne krisi akontece. Anta hau la bele kontinua escola. Hau tem ki fila ba foho. Anta hau tem ki fila ba foho akompanya mai ho pai ne ba ajuda na servisu balun ne be ia. Depois de 2008, hau ni parceiro rasik hanoi ing lai. Hau tem ki ajuda ita boat. Hau lebele husikela buat nebe ita buat ni ina naman halo. Jadi hau familia ya satina? Iha 2007. Wahira forma familia ona, mai ho desisa ungida depois de labarik Morris.
ha foti decisão kata kau tengki bai skola. Anto kondisyon ekonomiko ne belaya tambah hanoi bakutuk tambah main hopai la konti ona proses boti da fangkarau buka mori servisu mesmo ho forma familia será que ida ne fo bahau para ho ida ne lai então komunikasaun ho familia então lu ho sa ne parceiro fo hau bai skola ania ajuda no apoio toma kau entre main pai husi parceiro hau nia lain nia inanaman ajuda tebe sau e a momento completa mo soferika tuas familia sira hotu então no fim hau remata hau ni skola iha 2013. Ok, iha proseso ne bema ki iha UNTL desafio ohi in explica ona kata relatun sa e depois i hau mostro na kata ita bo trasik mos hau e hetan confiança Roma Rusitania na Eulucira, que os mais consegue a escola em Brasil, para a área filosofia. Ne processo em sama que estou a falar em Brasil. Momento a escola em UNTL, depois de torre 2010-11, livre teoria ona, o san laia, la significa tu tem que filha bem na aman, depois hanesan haumos la serviço, parceiromos la serviço, então, e a momento, o apoio, halo retangosa, depois de escola sai, meu dia, bahal netik serviço, ambalum, anruma, bala bele retangosa, helior, hamuto ko parceiro, então, retangosa, nebe e momento, então, depois de escola, halo pedido, ana, proposta ida, vai ter primeiro-ministro, atual agora, e momento, na quinto governo, então, hau retang bolsa e tuan, ho san seribu dólar, fo bahau, osang ne, hau cuidado tebes, tam bala ia emo hutu hutu atau hetan oportunidade dan entang hau aproveito oportunidade nebe hau hetan la significa kata hau tengki atau para buat hutu antang ho osang nebe ma kita nya primeiro ministro e fo bahau ia momento lure osang ne ho di prepara neti kondisyon balon sosa ara registro nini atribuisau completa necessidade balon nebe ia momento atau conclui hau ne curso atau gradua ia momento. Então, depois de uma reta, tia gradua, reta tão oportunidade da laída tan, tambah o valor 3,10, e a UNTL, a Faculdade de Ciências Sociais, não é feito. Então, em momento, neba, russo tão pedido da laída, bele calai, a oportunidade da tua escola. Então, oportunidade ne foba, a um momento, e tania primeiro-ministro atual agora da DAO, o senhor Kera Lassanana Guzmão, bem bula bonana, e momento foi de hakara que escola, vontade de escola aí, a nessa de Matimoroan, zeração foi. Governo ia nia dever, toma, responsabilidade toma, kakaraka tu hara eu, anira jovem foi inside, kakaraka tu escola. Agora, mai be, ho escola nebe ia, buka ba, na fatin apoio imi, ho orçamento li husi Ministério da Educação, mai be, la significa kata ho tentativa nebe imi ia, atu abomberi escola ho tu ia dalang klaran. Antau mekanismo nebe hau ia, hau direita kedan ia momento, pessoal nebe mak azuda hau ia momento ne, ita nia sekretário estado nebe mati bianona, hau na fatin sura nia ia hau ni presença, ia hau ni proses isso tomat mesmo mate bien ona ulu que momento assumi ela cargo na san secretário estado obras público ninian horas ne mate teona nia mak foi engamina primeiro pessoa ne escola ia Brasil ia re engenheiro ninian então ia universidade de ne qualificado uma universidade da federal Santa Catarina então ia momento nia engamina que era sau bai ia embaixada pro Brasil ho di husu processo inscrição hirak ne hotu mecanismo in satu tamai universidade então diplomasi individual mente hau bai unve bai embaixada Brasil depois de submete hau nia pedido em Reneba, vai à Universidade Federal Santa Catarina, ali houve Sinta Relação Internacional, vai à Pró-Reitoria Universidade Federal Santa Catarina, aprova em momento o mecanismo de anelar o processo de inanguida. O era tinha ainda, então atual lorito tinha ainda ao serviço ia Ministério do Turismo, o 2011 até o 2013, mo locato ba escola. Então manan ho osang nebe to salário, mas to fulang masimo, mas aula dependência ba salário, tentativa seluk nebe bela tu halo ho mi soing oing, nebe ia ho experiência balong nebe durante ne serviço. Então mecanismo aproximação ne momento ao hetang, ho hetang oportunidade, no fim hetang carta citação husi universidade Federal Santa Catarina, ho carta citação né, mas ikus mai ho confiança toma kau lori hak besik amba primeiro ministro em momento. Tamba tu ahira lori carta citação né, tohen ba primeiro ministro dian sing ida ne ma kau buka. Tamba la iha ema hut hutu hakara katu sekolah wahira imila liusi proseso.
Então, significa carta aceitação na Iona, Universidade de Ximuita Bot, mas o governo e a Nina dever toma, que tu responsabiliza em mim, ou ossam nebe Iha. Então, Ximu, a responsabilidade de usar carta aceitação, e custa a aprovação, então, o de Hau reta a oportunidade, a atribuição toma que o Ministério da Educação, o de for apoio o Hau durante Tinantolo e Haneba, escola, cada fulan-fulan. Depois de escola livre, teoria Tinanida, Tina nida mais te pesquisa né e a Timor depois processo pesquisa nene roto ao filha fale ba elabora a unha dissertação depois de 2017 ao termina conclui a unha curso e a momento o de filha ricas mais a Timor e a neba estuda específico e a neba estuda específico lhe ao também o momento a carcata foi de sociologia política então e a sociologia política lá e então ao tama e a comunicação interna ou sim de relação internacional vai a pró-reitoria e tan e a área ética filosofia política então também areva ciência linear ela então e a ciência política e a licenciatura depois e a mestrado e a área filosofia política então concentração e a ética filosofia política e o momento tem boa oportunidade né hoje ao escola né ba além escola né ba mas atividade seluk né bem mac halomos fangatupa lá se dependência de baia osang governo né bem mac cada fulan fulan haruka ba escola segunda to sexta sábado né ba fangatupa lá moe tamba e Brasil tamba ba às vezes me loque feira gastronomia sira ou ba fangatupa lá moe importante hau hetang osang hau lebel halo problema tamba representa hetang oportunidade né confiança de né mac tem que tau assumir essa responsabilidade da bahau ainda mais feto nebe hetang ho oportunidade na escola la significa em hoto da hetang oportunidade nebe hau e ho processo ida nebe hau liuti ona então na fatting mai oração acompanha la baraka didika hau nyang ho processo sirne liu hu si oração devoção toma ba Santo Antônio nebe konamba konamba ita seto nebe konamba fan katupa ita tene katak ne marai bot rai de jumbul video ita ne wan katupa ko ane ita Timor maladung valorija mas oin sama bele ganya ema tu hang ya momento pamera karena kita minus special room nih bema kita prepara hanu yang nih momento tu buka osang ho manera nih bede importante laat bahau lalu risiko bahau wajira butuh tutu nih dia mas proses ida muri si manerain vida condições alojamento instalação caro la significa tem que rein fulan tamba uma fulan ainda aluga R$500 então tem que rein la $1 nebe mak bahu $800 atau suficiente para celu uma tamba escola hahang kada lor loron tem que sosa bilete para ba forma para tem que hahang depois do horas to ba escola então aproveita sábado né bahu sue menia katupa emenia nutahan naning halu katupa depois sábado aproveita homos acesso informação mais importante. O aí tá quando morre se maneira ainda taka amba informação outro e tá se lembra tu halu mudança para truma. Então em momento acesso informação barak. Então lo que passa na reta depois tá recrutamento tu informação ban ho katupa. Então em momento ho fan katupa ida sate ida moilo R$15. Nebe em momento do loro ainda bele fan hetan R$2.000 no fim osan serne ha usa balum ba necessidade balum haruka mai alin sira escola Timor no fim graças a Deus além escola todo tu em loron bele serviço katupan ni sabor ni karakter Timor nian karakter Timor nian karakter Timor nian nebe mak mistura no ben bet barbarak nebe mak halo hene ba ho condiments barak nebe mak tau hene ba tuir katupan Timor nian antau nian ufing hene ba fam barak nebe dala barak tona as vezes quarta feira feira hi universidade ne iha escola mas loke feira antau ho aproveita do que fa libro nebe hau sosa hau la significato fan mas bebo celuk nebe hau fan para bele hetang mas makatupa to tempo hau bele fan to oras to ma hau halai ba tamati aula to oras to hau mai fan katupa nebe as vezes mai fan etik lori netik R$10 R$20 mai fan par hori hetang neta kosang ya kada semana nini yang nebe hau nebe sir nebe hang nem ma parakliu husi feira nebe mi halun parakliu se mestranjeros mo sola parte hene ba feira gastronomia internacional nebe nasang hutu nebe ami akumula hamutu país sanulu resing hat mak hene ba antan Timor Leste hau representa hene ba atu ri fan katupa alimentasaun selseluk nebe mak bele atu kompleta hene ba atu ri fan parhetan osang ya momento mas ida ne ho intensaun ida atau hetang osan ni dek ka oh intesan insa tu promove most Timor ni ai hang ni sakatu ida ne wan hira kuando tama ia formasaun kursu ba manipulasaun dos alimentos sira husu hau
tamba apresenta curso de nesse curso mas ao momento belega lá apresenta condimentos se da ba o ensa halocatupa mistura ne o ensa a ninha de artesanato ba catupa ne o ensa rolima no fim ao andor ensira ali hoje curso manipulação de alimentos ninha e a momento homan catupa ita halorasic ne aprendeu se ama aprende desde sekiik ne bebuat tidak ne lah kalau ne tambah mati muruang hutu hati ne homangnya lah katupan antam ho buat ne behawi antam bah aplikai dan ne ho dihetang osangnya moment. Okay, hore interesante hutuang ho sekolah ne bema iha Brazil. Iha ne bah timuruan imi hamutuk nang hira. 300 sital estudantes, mai be iha cidade Florianópolis ne bema kami sekolah ba ne Universidade Federal Santa Catarina ne composto 13 pessoas. Mane na in Sanulu, feto amina in Tolo, na in rua sira iha licenciatura, na in ida iha licenciatura, na in rua iha mestrado. Restante ne balon ia graduação ida mak ia doutoramento resto ne ami ia nível mestrado hutu na hat lima ia licenciatura basida di tan selu selu ne be ma cobre ia Brasil ara ne quase 300 estudantes ita rasik ia mestrado mais menos remata neho valor hira 3,20 ou 30 ida 3,30 e a momento conclui o curso, a universidade foi na fatia oportunidade de tu continuar doutoramento e haneba, mas bem o contrato nebe macamia o Ministério da Educação lá é o hira mesmo o valor nebe dia a caracala coisa escola outro tem que filha mais contribuir lá ia e minha itania nação depois de contribuir ligou esse mecanismo nebe mesmo o contrato nela querer depois de minha escola outro e minha filha mais para o governo e da estado e da cria que das condições para mim para escola retan serviço lá é mas bem o condições tentativa o tu nebe o matenek no capacidade nebe ita retangona e é momento escola e maneira em filha mais o mecanismo o tu nebe ela significa tem que o governo cria condição para ita serviço Timor imagina um ponto população lá significa que tu tem que bater a oportunidade do serviço do governo mas bem o capacidade o matenek nebe ita e ita pele cria serviço rasik lá significa tu dependência do governo a tu for serviço para ita nebe e é momento o bafan katupa hau bahalu tos, nufin hau hetang osan para hau di hadiah hau di Morris o momento o kondisyon. Eh, wengira fila mai Timor, emang utu tu hamnas balung as vez komunidade, kolega sira, imagina wengira hau fangka tupa ya akait. Serdehan sana 2017, ba 2018. Imagina sekolah bobot, hau mestrado, mai fila mai fangka tupa ya dalan ini lamoe, hau lamoe. Hau lamoe, wengira osan. Hau nauk, hau moe. Mai be, hau servisu nebe ya, hau fangka tupa, hau halo hetang tang kondimentus balong nebe durante experiencia iha Brazil laos deti skola mebe kursu tang alimentasaun bele produs sa balong nebe maka ema bele kolesterol mebe ema la bele hemu sa mebe ema bele herbal balong nebe ema hemu tur hau nia formasaun nebe aweta nebe mai hau aplika la significa tamba diang governo fona hau bai skola fila fale mai hau tenki babuka servisu iha governo ema hotu atu babuka servisu prosesu ida mebe ita bele oinsa mak mekanismo matenek nebe ita iha conhecimento nebe ita ia habilidade nebe ia micro e pequena empresa ou em Lorena Timor barakat fo apoio ba ita tu empresta mas be ita tem que ia plano negócio claro negalai gestão tem que claro dia mas bela fo apoio ita a tudo mas be ou em Lorena tudo tem que buscar serviço mas be bahau nia parte agradece tamba oportunidade de Lorena ou em Lorena tamba processo ida nebe Lorena hau ohin fangan katu pa mai Lorena Timor ia kait ne tambah lokal empresa ida o kompanya ida o di fanga o lai ho von tadi rasik hakara katu hetan tambah ya momentu fila mai lai ona alternatif atu buka servisu em hutu tu ba servisu mos tengki ya familia mak ia servisu anta hau label hanu into hene ba hau dia importante saida mak ba hau hetan ngosan para sustenta hau ni familia ho hau ni wan ki kida ne be ya momentu depois hau ni kacomos la servisu então how tem que fila mais mas é momento de serviço depois de parar te ir a 2017 então não era muito fãs assim lá moe importante é fãs assim então os então hans também mau fã e palácio né e a caída nenhuma é quase membro do governo sira funcionário sira balão né bebê lá que se campe meu dia haré lá fãs assim how lá moe o condições né bebê how ia né bebê tô em lorum tempo matlai é tu halo vou tirar né tu mais bebê o serviço né bebê ia agradece ba moris né bebê how agora ia ita haré ba ia história sucesso oin haurona moskatak ita hau novena rumo bahia Santo Antonio tambah ide sine ba ita sente ona katak
proseso vida. Mila ya ia mos. Ita botrasik sente katak milagre bahaw na iya. Say damak ita husu ikusmay no ita sente duni. Bele explica ida ne bele. Ia momento wan hirawa eskola yu wente ela. Desafio barak batuto lain la servisyo. Uang musia. La significa tu tengi hake otuk fila bahu su osam bayi nanaman. Antaun luri hau ni an hak basic liho homa romak. Nabi dala barak mai husi novena o didika yung momento hau hili devosaun ida sai padroero bahau. Makuhin loron to agora Santo Antonio. Milagre barak hatudu bahau, tentasaun barak musa tudu bahau, prosesu hirak ne bahau, hau liwona. Nebe wahira tohin loron lihusi Santo Antonio atu qualquer oração saída det makusui hauni proceso toma hauni problema família hauni escola hauni serviço hauni sucesso hauni família hau entrega lihusi hutu neba maklori nebe tohin loron devoção ida nena fatin totina sanul resingito ona milagre barakatur i castigo barak masatur wahira halo sala betrum hasoru mundu ida neni nia presença nebe tohin loron na fatin lao hela ne individual relação entre hau huma romak la significa hau hatu explica detalhe batutu nebe ma humano ne ia hane sai ma criatura ninian sim ita kule kono ma fear bahir ita halo bot ruma ia ita dia are doors uma familia tamoi hau rona mos katak loke o halo mos kruta sim ia uma tamane pasti ya valor rumah lebih mak iya los ya momento hau mihi Santo Antonio mihi Santo Antonio kada tinan sempre mehi tamba hau si dia un de junho to ya dia 13 ni hau ne devoção to mak iya fulang ida ne ni amban ya servicio torang atau tone bemos to kuneng hau tenke fila hau nunca husu direita ba maromak hau nunca husu direita ba Jesus hau nunca husu direita ba nain feto hau tenki liu husi Santo Antonio. Antaun prosesu ser nehutu ia mehi mos mai tuir ne ba. Mehi te Santo Antonio, depois de mehi na infeto hutu, depois hau mehi Jesus. Ia ikus. Antaun decisão ida ia ikus ne ho pergunta tolu ne beba husu bahau ne ma kau la bela tu kuali sai. Tamba ne segredo bahau. Antaun decisão ne beba kau futi ia momentu mak tenki halo gruta. No gruta ida ne halo ne wan hira hetangona servisu. Ia mekae. Confiança ainda nem foi mais, ele foi vice-primeiro-ministro, ministro coordenador assunto econômico, foi confiança o de serviço, nesse ponto focal, e a meca é o centro Senai Becora, o fulano, husi setembro, husi agosto, toia dezembro, o salário não é bem retan, o salário ser nem hoje, o agradece, e a momento, a família, a devoção hoje não é durante nem hoje, solução e que o osan ser nem halo gruta, então o osan ser nem halo gruta, o oferece a comunidade Bercole, e a momento, então a refila fale a gruta nem hamrik mesa, o dia lá é, processo ida nem lori hau tohin loron tamba main o pai, tamba sa aproveita gruta nem, halo bel halo betruma, tu mesmo Riza, ela ser na rua nia tempo, carica bom pai rua lá iha. Anta hau sosa kadeli simplicida, tau ela iha igreja, halu missa reza. É momento de halu inauguração gruta, aproveita moço gruta ne foba comunidade Bercole, ho presença, resultado, salário ne behau simo o etuan barak, hu si mekae, dian la bele mesa kohau, tamba sa ulu ke susar hau prosesu dan belao, ama hau apa sempre hau ne kutuk, familia hau ne kutuk, tamba sa tuhin lorong hau tengki halu ha proseso ser ne. Antang hau tengki sacrificio ida ne. Oferta balong na beia na fatin ba igreza. Ba komunidade sugu Bercole. Antang ohing lorong gruta ne sira kontenti sira hoto tu simu hodiak. Mahing na bema ki hane mak hau tawen na ba. Jesus Misericordia. Santo Antonio na bema kakumpanya hau ne proseso durante tinan sanulu resing hitu. Ho no Senhora de Graça. Tulu ne mak hau tawen na ba hodi entrega hila ba komunidade Bercole sira. No fim, ela inaugura a gruta, renovamos mais o painel de casamento, simplicida, hanha muito com a comunidade Bercole Sira, no gruta na entrega ela vai Sira. Mas vê, a no embarac, né, agora vai oim, a tu ralo, nesse aí a plano, na fatin ela, basarani, mas vê se dá o... Sidauk bele, tambah itu lah bele. Foh buat tu nabe itu kualiti dete, wajib rete sidauk halu buat tidak. Tambah nema kau sidauk di sini atau kualiti saya dema kau tu bele halu, maybe resultado ikut. Ya tina kita nene alaran tu Desember, espera saya tu halu buat rumah, maybe kau sila bele kualiti saya. Oh, gruta deh dengan entrega bakum dari Bercole. Signifika katak sila livremente atau halu
Oração Ruma, ser sempre tama? Ia, ser sempre. Agora na cloca ele vai comunicar e sira lor lorong ele vai bela tohalo. Mas Laos itam, Laos vai ter família dele? Lai. Com gruta aí dané, rai lá, ia husu basira, então rai ia estrada aí, bom, ia uma oi, então pai de siri, katak tenghi halo gruta hene, tamba, hau de siri, então pronto, fora, então halo gruta hene, né, Laos bai imi, mai be, ba comunidade, tomak berkoli, wahira, precisa, tamba, hau observa, hau husi bauka, hau saito, ven, lalala, ia gruta aí dá. Então, wahira, hau serviço manante, osa, hau dien, chane, imagina, hau li husi bauka, hau bato, ven, lalala, hau lahari gruta aí dá. Tama sa aula bele di sidi gruta ne tawi hauni umoeng para atu lorema pareza olae ni fila fale bae mai dedek ne fiar agora hauni comprimisio ne beba maroma liusi devosao ngida ne be hauia hau oferese agora relasao ema atu lori hak besik olae ni fila fale ba fiar sarani dedek ninian ne be makia relasao entre ema mundu ho maroma agora ho buat ne be hau hetang mak hau halo agradece lihusi dan lai ho buat bot atu foba sarani ho tu tambah hau ema ising lolong mesak isarani ne be kreatura la sesus isala antau ho buat ne be ia ho sakrifisu ho osang ne be manang oi tuan balung ba familia ba main pai halo ne tiku uma ba main pai la uma muting mai be pelo menos tur satan itu ke udang ni dan ini tambah tinang hira bakotuk helai hu madini ho hadak antang ho osang nebe iha u halo netik u mane ho de ofrese ba feri katuas i halo mos guru tane ba komunidad di berkole oisa ho proseso involvimento ya carrera politika ah pronto na proseso ida dalam barak ema dia feto lai ho oportunidad ya tu ba ha turi ha carrera agora dalam barak sempre rezeita ho hano inserne hau dia feto ida tu pronto tem que pronto ho capacidade feto ida pronto tem que pronto ho nini decisão feto ida pronto tem que pronto ho matenek la significa feto ho tu tem que bele tamba dia hare ba balanço genero oi lorong ya timore ema halo preconceito ha suru buat ida igualdade agora buat tidak igualdade lolos ne respeito no valoriza mai ve ma saiti buat tidak igualdade ne hanya senti kompetisau tambah sama ne bele feto la bele la osida ne mak igualdade agora feto atu pronto atu lidera lidera pronto ne kapasidade tomak agora mane ida atu pronto la significa tambah ne mane mai ve ne pronto ho ne yang kapasidade ho ne responsabilidade dan sama mane ida ne mak iha ne ve ohin loron ho confiança tomak ne ve simu podia assumir serviço balong ne beia ela horas pus habil dari toma kane sa feto hola parte contribuição ba ia desenvolvimento niniang wa hira oportunidade ia pronto wa hira quando simu confiança ne ia haula soe hautane tamba proseso hirak maklori hau to hin lorong hetang ida ne la significa buat fasil ba hau dala barak ema dia feto wa hira hetang ona confiança tamba ne oportunidade mai haulai Laos tambah oportunidade. Agora confiança ne beia assumi ho responsabilidade. Agora responsabilidade saída maka tu assumi tambah ema barak. Responsabiliza ba instituição ida la significa ne responsabilidade ba família la hanesan. Wanyera responsabilidade confiança ne simo tambah responsabilidade ia família ne buat ketak ida. Tambah wanyera ia na família ne ma kualia kona ba inan, kualia kona ba feng. Kualia kona ba aman, kualia kona ba laen. Agora ia instituição la ia. Ia instituição wa ira simu confiança ne responsabilidade. Agora responsabilidade dia ne mak tengki tau atu kumunga. Agora atu kumunga ne lihusi saida. Servisio plano programa hotu ne be iya husi governo ida ne ninian. Agora confessa ne mak tengki lihusi ona atividade, implementação físico, resultado hotu husi plano programa ne be iya. Wa ira hetan komunikasaun husi governo atau saya vice diretora ya server. Saya dah mak ita hanoing tambah ya mos antes ni yang experience service stau estado. Mas agora cargo ida debe agora ada dong ita assume ane san vice. Ane san feto ida. Saya dah mai hete ni hanoing momento ne bawang hira hetan notifikasaun informasaun kona ba ane san vice diretora ya server ne. Han so yang dihan. Confiança tamba fihir no hate ke hetan tamba feto bele tamba nema klas significa wahir simona responsabilidade ni hane sam visi diretora ho di completa diretor executivo sinyo ihane agora atual agora minero hene ba halo servisu akumula hamoto
Abot lubuk ne bema agora da dau klau hela ultrapassa ho de insan ne ni ni servicio. Compara o anterior ou em loro, não resolve. La significa o força presença na Itaia, a tua reforma botou em momento, o força Itaia. Ita tem que resolver a instituição e faciadamente. Agora, a responsabilidade nem mais tem que lhe usar plano programa. Agora, a presença entre a diretora, diretor Nini Antônio Nebata, Mateo, na segundo trimestral. Então, resolução do governo nebe makfo, bato completa de execução balão nebe ia tu finaliza ia dezembro. Depois de tamano ia dezembro, mas que foi em baona ia planuação anual 2025 e acabe programa, condições, bot lubuk balão nebe makba, hare observa ia nebane, mak bot lamentações barak nebe mak público em Lorontau ia público nini observação ba serviço server nini. Agora, primeiro, depois de reta resolução, vai formar, assumir cargo no CNAR, nessa vice-diretora, a muito co-diretor. Primeiro, o programa não é bem-halo, não é bem-halo, mas está anula o contrato de Tina Lima, para que tu de fora, a tu garante para funcionar o tu, a tua linha Mouris, mas funcionar o cidadão em Lourão Lahadia, a tu ser Mouris. Tu são maxaia, vai ser aí, ou garante Tina Lima, mas vai ser para deve ele é banco. Então, está anula o contrato, e não é responsabilidade pessoal, não é, lá, ou instituição, não é. E tá nula contrato, e tá fo contra celebra fo um filho fale contrato fo um duração fulan nem o tinha ainda tu termo certo. Nebe ia. Então ida neta resolve. Outro depois problema rua, problema instituição, problema funcionário sira nebe mak bara que às vezes tá rela, mas beta se resolve faziadamente e tinha ainda nem ni alaran. E tá botra se confia an, a tu resolve problema se nebe ia ita nia cargo se fia nerase. Nessa né. La ia é mai da mesa a tu serviço sucesso. Vai ir a instituição, neve ia, diretor ou vice-ba, ne nomeação por confiança. Agora, mecanismo acumula funcionário roto, técnico roto, e da nema força do serviço. La significa líder e da ba do serviço, onde vontade, onde decisão toma. Tem que acumular em gol técnico, se da neve ia, profissional, se da neve ia. Hagu, se da sarai, cleaner, se da sai toia, cargo assessor. Nebe ita tem que serviço o look é maída de macbele halo mas agora tem que fazer mas tu tem que halo serviço ida né a cara que lá coin sessão né tu baú ela hoje deita diretor vicine liman é mas tu envolve a gente vai halo serviço mas você sair da plano programa adequado a tu lori sessão né baú em e a neba ita boa trase zero é mana hira e a neba agora dá o serviço nebe mas que a neba é uma pessoal tamatans foi fase ba primeiro e a fase segundo ninha se celebra contrato roto depois de ida remata foi em publicação foi sai e mana em hirawan e bema acumula hene ba hamutu ko server ninha cobre e município roto sucursal sanulo racing rua ne cobre roto hene ba agora dau se ba ela ho força de trabalho ne be mínimo política ba oin se hano em atu fornece tam força de trabalho hirak ne be hene ba tui resolução governo fono mesa um vice diretora ba hene ba atu hadia mecanismo balong agora hare legal balão, decreto lei balão neve e possibilidade depois de estar erro se legal balão a tal alteração para o benefício da instituição ida né mas vem a serve na instituição ida neve mas serviço linha setoral roto tem que ajustar o decreto lei para instituição relevante neve ninha ninha serviço bara que está erro balcão único mas serviço relação o linha setoral lá o lá balcão único ida agora o mecanismo ida né tu cria condição saída mas que está tu erro tem que é política ida então a tu erro o hinlorong ia na plano Harehela, mas o melhor funcionamento do serviço ninian lauhela, né? Ba família na fatin lau, mas o serviço são lauhela. Hanorin mos na fatin, voluntário tempo hanorin. Então, o serviço família ninian, campus ninian, universidade ninian, o estado ninian. Estado ninian. O sama kita bele fahajera tempo. Tempo. Pronto, hahu si dader tu kuhitu liu minuto tolunulu hau tengki bana hanorin ya umpas. Hanorin umpas, hanorin wentel, serviço serve, fila ba família. Também nessa né, aula com a experiência né, ao reta, mesmo em Lourão assumir cargo CNAR nessa vice-diretora e serve, mas ela significa o espírito acadêmico ninian né, ao reta manifesta processo naro que a Rússia que ela nessa né. Ao tem que fila para fazer né, ao nem até né, ao acadêmico, mesmo voluntário. O lucro contrato, agora voluntário, ao não fazer tem que fazer norem. E a Universidade da Paz, o Romoso, o NTL, tu cuhito, liu minuto tu nulo, ao tem que fazer norem, ona, sai tu cuhalo, liu minuto tu nulo, ora serviço, ao tem que fila para mais server, e a server, ao serviço, to tu cuhano resing rua, tu cuhano resing rua, liu minuto tu nulo, ao tem que fazer norem, e o NTL, sai tu cuhida, liu minuto tu nulo, tu cuhano, ao tem que fila para ler na maia server. Ao lá pela abandono, ao nesse serviço, não é bem, mas agora possibilidade, ao em ona, ao tem que licença, liu, e a hanorem, decide de tornar fatinha, mas não é voluntário, bah.
para manifestar ela na fato o conhecimento filosofia na beira o simo durante a escola também experiência conhecimento na beira o ira né lá beira ela o hau tem que transmitir conhecimento no caso matemática na beira o ira vamos e alunos irá na beira cara que tu aprende o vontade toma que a universidade então na fato é tão confiança o se faculdade de ciências sociais a tu bahanorin o voluntariamente na beira ira também o da matem faculdade logo é além mos ansang alumi e o entel alumi mos vai a departamento né também é uma professor se logo tudo o se na fato confiança na beira o agradece o entel ali o se faculdade de ciências sociais política departamento ida né forna fato possibilidade mesmo ira neba professor se a mane o tu feito a mesa a colega feito ida bana escola Portugal a continua nia doutoramento na fatin hau mesa kena voluntário para hanuri na fatin aluno sira e horas ne bela os horas serviço ida agora ninia mai be horas ida tuksan ulu resin rua to tukurua ninia agora ita bot ia ni o oan rasik na gala serviço hirak ne tu horas ida fahe pasti buat balon be faila nas ne antau lili uma dalam barak na exigensi ida ane sang oan rasik pasti jize. Oh, semak agora tau matan sirai ya uma. Apakah mau? Oh. Sim, ai ana ba tambah uang ida det. Hau sida ifuing uang ida mai betina sanulu resing hitu ana. Dalam barak emang sempre husu pergunta ida nebe sensitivo te bes la bela tu husu ba feto. Mai bisir te sempre husu tambah saulah tene. Natureza ou condições costume ida nema dalam barak emang lori nunca tu respeito era tu zu levu ida desculpa e bada. Assisti na insira. Dalam barak sempre husu feto tambah samak thank you uang ida nede. Tambah samak la bela tangia tambah samak sida ukabin tambah hau dia lai. Buat ida forma família e oang la significa tem que lorina ngaman tem que hak basic ba igreja tu casamento compreende agora ne compromisso o ira tu decidi o na casamento igreja ne buat kiki da ne bem magne responsabilidade e mane maroma ka e mane ho maroma klaus e mane ho ne agora mai oan hau ni oan ida ha oan ida ne be dalam barak e betawel mes hau mai i helik ba kutu kau dengan seni hau feto oan ida de dalam barak e mahusu dia tambah sama kala bele oan la bele oan mes hau sempre hanoi ho hau ni kondisi balung ne be ia tambah servisu bare mane ne be boto na tina sanulu racing hitu ona agora sekolah helai Portugal ne ba hau harukan ni bati sekolah ne ba tambah ho salario ne be hau simu ho kondisi hau laku ya tu hau ni oan fila ba pasado ida ne be hanes sang hau liu comprende hanes sang hau feto mesmo hau ni lain la servisu hau ni lain apoio hau qualquer saída de é momento né be hau dia sta ne feto ho mane ida forma ia familia o enhira mane ne la servisu feto servisu significa feto ne ma ke sorti lai hau la aplica buat ida ne o enhira feto ho mane ida ho la malu ona o enhira forma familia ma feto ne ia ni ne oportunidade servisu tamba ho confianza o capacidade ne beia la significa ignora mane ne lai hu si familia antau fa servisu ne beia tu balanso o enhira hau servisu ona kare kita buat bel hare buat celuk ne be bele ia tu completa ne sang lain ya familia, ane sang amang ya familia. Ku buat ciluk nebe bele halo. Nebe ami lah ya diskriminasaun ba malo entre feng ho lain familia. Dalam barak ema publiko tau Hanoi, tambah sa fet servisu mana la servisu. Mai be hau fila fali ba hau nia vokasaun ida nebe devosaun hau ia. Oportunidade ane sang feto hau servisu tambah apoio ni mana ni ninian iha ba hau. Ho orasaun nebe ami nero hamutuk antam forsa ne maro mak fo ba hau. Ho oportunidade nebe wain lorong maro mak fo ba hau mus ne tentasaun la os oportunidade. Fo atu desafia hau na fatin considera hau ni familia ne kalai ho prosesu ida nebe hau liu. Ha ida ne mak lori hau tohin lorong hau lao hela. Mas maun rasik kono nia la servisu mana hetan servisu barak liu significa katak atende familia ne bot liu ho mane ne papel. O insama mana mana bel halo komunikasi ho mau para atu sim realidade ho familia sirane. Iya dalam barak ko lorong hare ma barak ma kelas servisyo. Sim. Comprende? Periodo ida mai periodo bae mo tu takar buka servisyo so ho diam. Timor populasang om pontu de. Tapi sa tengi agar. La mes la bel ho tu hak foda de ola in servisyo tambah dignidade mane la yela laos. Agora buat cerne fila fale ba komunikasi interna familia ninian. O ira la servisu tambah oportunidade mai be mekanismo ne be ia la significa la hetang osan la servisu seluk ne be mane ne bele halo iha liur honi responsabilidade para tu bele iha
A nebe la bele tau questão kata de ofe to mak servicio ona nebe ni sen park ni se hanuia to nela e a mi comunicação interna iha entre a mi mesmo ora servicio bara ko instituição halo ma bi a mi aproveita tempo ora si da rua wa hira kalang a mi comunica ko alia fa he hanuin sai de makita bele to halo hau sempre ko alia ba hau ni parceiro kata prosesu in lorong nebe lori hau to agora a família ina naman suramos ita bot ni presença nessa line suramos presença família ninian ya neba la significa ita to abandona bot cerehotu mai be haret ba kutu e mabarak maksida ku servisyo mai be la significa kata kita bot la servisyo mai be ni servisyo bot lubuk balong nebe ni bele halo nebe amnero completa malo ya momento mai be ni motiva hau makastebes anto motivasaun ida ne makfo tenki asumi ho responsabilidade nessa feto da la barak sempre ha suru desafio na fatin sempre acompanha hao e oração barak liu ni acompanha hao e oração barak liu ne tambai te bot no motivania la tene idane mai huam ne ronya devoção e de forma família tinan sanulu resing hito neni nian uluk sekik ativa losi ha igreja igreja sim ativa ia igreja ba canta coro mau no sansan idane iha uluki ko nya mai pai tamba forma que da minha família e da neve mas religioso tebes então ainda amam um religioso tebes então forma o ang ne hoje da ne depois de mais toi que os desafios a minha soro para cá tu colia ne tanis mais bem fuang ne metin tamba processo ne lori hau neve hau la feto mas hau la naran tanis serviro mais bem quando todo tempo hau anoi hau ne passado hau tanis mais bem dala barak buat neve lori hau tanis ne ihali oras ihali tortura hau nunca lori saiba é muito tu atuate ne hau ne problema privado relação batulu ida ema rua mundo tolu maroma hau la kuya to confessa ba emu tu tu hau ni problema ni be hau ia mai be hau na fatin agradece ho hindoron hetang hotu mai be dala barak liu sora sang sempre husu ba koto kata agradece tamu oportunidade ni be hau ia ho hindoron ho kondisyon Saudi dia imagine agradece na fatin mos ba emu tu ni be la hetang bot ni be wen lorong mai be sira na fatin forsa to lao tamane mak dala barak wando wen hira hau lao hau nunca uza sumrinya atene hau sempre lao hakarak loromanas kona hau tambasa ema balong nebe lao ho loron manas mai besira la suspira ba mundo ni realidade imagina ita nebe dala barak ture kareta ture motor mesi takar ko hin loron takar ko hin oin toto nebe dala barak lao ho karak lao loron manas ne praware loron kona o loron hira kona ita sinti kata moris ne ihani proses suida nebe lori ita lao nebe na fatin loron hau bahanorin materia filosofia materia na hau bahanorin universidade hau la kuya tu para hau tenki bahanorin tangi manifesta na fatin hele toni conhecimento ne be yao etan durante ne obrigado bana interessante tebes ba historia sira ne be makmana hau ho deserve sira ne be mana hau tambai tini horas hau akarak fo minuto ida urua ba mana atu foti mensajang spesial ruma ba familia Israel ne santimor ne be yao no hariu no makai no mas balong ne be karik sidau hariu makai tama mana ni historia diferente tuang iha konteks Timor dala barak ema fo lingua ida katak so mana servisu mak foin familia na belak matek mas mana nian mana mak luta makas liu un satu servisu mai be servisu ida ni resultado ne dala barak mas ba ema hutu laos familia malaran dei antang mana iha mensajeng da ne be mak karik forte tuang ba iha sosial Timor. Obrigada. Sane prosesu moris yang mahututu iya mai be lalauk ba moris ni dalang lahanesan. Ida ne hau liu. Agora dala barak ema tau mane mak saya nesan objeto no responsabilidade ba familia ho ne be mane ne be iya mai hau la iha. Mai hau la iha tamba la iha diskriminasaun iha ne ba so wengi hau kulia. Wengi rafeto hetong oportunidade ona la significa hases mane husini niya soring. Agora, experiência, realidade, nebe uma kawiha, ou família, ou sempre envolve nia une presença. Hirus, nesan feto, normal, sim, tamba feto. Lamenta buat balon, sim, normal, tamba inan. La condiso buat balon, sim, tamba humano, ne hau simo. Maibe, la hapara hu buat cernehoto, komunikasaun ne importante ia familia. Reflexão luriame o enhira lao o condições fatin da la ruma e uma la primiti ba mi tamba familia barak tami bolu malu ba tur tetasivo tur fo solução ba problema familia ninian la significato familia hutu hatena mne ro ni problema
da levara com ira problema o lu com ira quando seis ó rola mal fone se mal mal mas depois deita né mas então experiência ser né lori auto em lori hal reflexão la significa tu seis mané agora mensagem importante a tu fo vai afeto malu xira mané xira nebima corri lori da levara o enhira retang uma oportunidade ne beia hau qualia tamba realidade mané xira quando o enhira retang oportunidade buat tolu ma kesar ne kakutak feto poder osan botolu ne wangira tau sir ne un sir ho hakarak toma kato halu bot ne beiha mai be mane mus tingki hatene ni ne knar ni ne servisu ida mak aman rua mak lain lain tamba ba fen aman tamba hewan tingki asumi atau kumunga responsabilidade ida ne familia ba ita hoto agora feto wangira hetang oportunidade dia ho confiança tomak ne beia, ho matenek ne beia, ho capacidade ne beia, la significa tu ignora parceiro, bani mori susine soren. Agora, solução ne beia mak, mecanismo comunicação, e a família tem que hak matek. O hira condição la permite, balun da la barak sim, família la hanesan, balun hewan barak, balun hewan, ne? Mas la significa kata tau questão, fotodam ba malo entre fen no lain. Mas vê a tu lori solução para a família, mas coração. Lori solução para a família, mas comunicação. E daí é uma solução. Lá os tamba husik malo, lá os tamba halu problema é público, até em hututu tem que haré, feto é problema, mané é problema. Lá é. Mas vê a solução não é bem mais forte, comunicação tem que diak. O hira comunicação lá é hora, mas vem lá tem que husik malo, é público. Husik malo é família, então o ansira sai vítima e a sociedade, da labara o ansira sai instrumento, vai na noama, na família. Obriga o ansira vá também na amang la serviço. Mas vê se ela tem a cata, responsabilidade ida. Ina no amang ne bota ibes bawan. Wahira hakarakuang barak significa ina na amang tengi responsabilidade. Hakarakuang ne menos suka tuir forsa no kapsidade ne beiha. Agora fila fali mai feto mos tengi hanesan. Kata wahira tu asumian forma familia tengi kumunga buat rua. Ida mak hatene niya knar hanesan feen ba niya lain. Rua mak feen tengi hatene niya responsabilidade hanesan inan tambay yawan. Buat ruane mak tengki halo, manera ruane tengki kesi, lulu ya komunikasau entre feno lain, familia. Nebe, ohin loron dala barak, musu problema iya publik, oi oi. Barak liu hau hanesan inan lamenta ho, inan balon, hanesan inan lamenta musu aman balon ya halo, kluri uan sira, sai instrumento ba necessidade iya familia. O hira forma família se dá o completo, la bela obrigan, a tu hasuru desafio, o processo ne beha nesan oi hau conta, o hau nian. O processo hirak ne, o hira karak forma família, tem que ir a comitmento. Tem que ir a comitmento. Agora, comitmento ne mak saída. Comunicação, decisão ne beha mak foti, tem que hatene, kata ki ha claro ba futuro ne, o hira tau na oan sira, quer dizer, oan ne fruto ba sociedade. Agora, inanamang ne ia responsabilidade. Agora, la significa atu mai ho passado nebe inangamang ne hasoro atu tau tutang bani uang nebe ia atu sai vitima ba sociedade. Wa inorin tahare ya timoro uang sira barak sai vitima ba inangamang ni ne instrumento. Inangamang lai responsabilidade bani uang sira haruka uang sira ba fansa san luron tamba dia ngone kondisyon si ekonomiku lai. Inanaman forma na familia ta uang barak tengki hatene responsabilidade da uang barak ne tengki iha. Maklihusi saya adalah belahuza wanser saya vitima bahwa iha ina nama ini ya Morris. Nih hau-hau pasado maybe familia seluk hau lah tene. Maybe ho komunikasau ni ita iya wahira kar forma familia pronto. Pronto ya responsabilidade pronto ho nah todang nebe makane sang feen no lain ni tinggi iya. Buat rua kumunga feen no lain buat rua ni tinggi iya. Rua amang no inang ni tinggi iya. Oke, biar. Binti sirai dari maka ita rona ona experiencia feto ida ke 40 teves mana Agusta nebe ita hau tu ohin rona katak nia bele lidera ninia uma larang oin sa atu sucesu oin sa atu pasensia oin sa atu halo fiar ida nebe hak besi kamba maroma ikus mai nia rasik mos hari gruta bahaya nia hela fatin nebe mak nia hela ba no ikus ni hetan solare husi anunu gubernur dene hudi hetan kargo hanesang vice direktor bahaya serve no ni experience nebe mak nia iha nia
lakoi uinsa atu minimija ema ida no ema selu ia familia umakang ida Javier katak experience sirne bele fanu ita no lori ita problema sirne be maka itine familia ida ida hasoru ia nio malarang hau noi ida ne maka takau na itine programa hau kasupintu ho ekipa la Fake News nebe uin servisu la aluha amihato obrigado bain.